Na wa o. Hey, Mr. Man, do you want to spoil that stuff? Which one be do you want spoil that stuff? You just this car, she dey like this, never spoil. Abi you no know say the brake clutch, e don rust? What? Wetin be what? You no know brake clutch? No, brake clutch is like a spinal cord of a car. As e dey like that, e no dey work again. You understand? You gats change am. Okay, so how much would it cost now? E no costly. Na just 17,500. Eh? Wetin be eh? So how much did I buy the entire car? Na me follow you go buy the car. Wait, wetin concern me with how much you buy the car? Shey this one na car? What do you mean? Come see wetin he say na car. This one na car. You better go sell this car, make you use the money play bet. Excuse me. Leave that place. Bro Shaggy. Excuse me, my friend. Ẹ gbé fún ẹ ló wá Shaggy àwọn. Nonsense. Any question of the day? Yes, sir. Oya, hit me. Bro Shaggy. Yes? Where are airplanes parked? Who talk say I park in earpiece? I didn't say earpiece. I said airplane. Okay, so wetin you dey try tell me now pé my eardrum set e get injury? Eh? Wetin be airplane? Plane, aeroplane. Okay, aeroplane. Na you come dey say which one be airplane? Okay, airplane is the AKA for aeroplane. No, sir. You know what? Yes, sir. So my question is, where are aeroplanes parked? Okay, like pé where they park aeroplane. That's like the car park of a aeroplane. Yes, sir. Yeah, that one simple now. Okay, like where they drive the aeroplane, they now off the engine. You see that place? Yes, Is that what you mean? So me, I just want to know, you understand? Is it a aeroplane or is it a helicopter? You understand? I don't know now. I want to come and be giving this one answer for this one. Brother Shaggy, aeroplane. Okay, that's aeroplane on your own. Well, e now depend on the country where they now park it. Because if in America now, the place that they park the aeroplane is, what's it called? Ah, what's it? They see English. I used to read it on dictionary. You know say me, I dey read. I dey read go. Ah, oh, they call it aeroplane car park garage. Yes, but if it's not in Nigeria, they park it in Muritala Muhammed Airport. Wow. I get am, abi? I surprise you. You think say I no go know am? Why you think say I be head boy for Methodist Girls? That time I dey secondary school. I sabi book, oh yeah, because oyinbo say what? A scholar with a scholarship attendance is a flying eagle super falcon. So yeah. Yeah. Thank you. Eleribu.